Oherwydd hyn, o'r dydd
Bore da a chroeso chi yma yn enw yn Arglwydd Iesu Grist. Da ni'n disgwyl mwy gyrraedd mewn munud a croeso arbennig i bawb sydd yn ymuno efo ni ar y we. Da ni'n falch iawn o gael eich cwmni chi. Ac yn gweddio byddwch chi a nynne yn cael yn bendithio efo yn gilydd. Cyddiadau'n reit syml yr wythnos yma. Mae Seler heno yn dilyn yn gwasanaeth ni, yn dilyn y cyfarfod ni. Bydd ar Zoom am 5 a wedyn Seler ar ôl hynny. Nos yfory, mae'r chwiorydd yn cyfarfod i drafod llyfr yr actau. A wedyn nos Fercher mi fydd na gyfarfod gweddi. Nos Wener mae cyffro'n cyfarfod. A wedyn bore dydd Sadwrn cwrdd dynion. Mi byddwn ni'n cael cyfarfod efo'n gilydd mewn gardd dydd Sadwrn yma. Wedyn gewch chi glywed y manylion yn ystod yr wythnos, dwi'n siŵr. A sy'n nesos fydd Dyw'n caniatáu mi fydda i yma yn arwain yr oedfa unwaith eto. Dwi'n credu mae dyna'r cyhoeddiadau i gyd. Os oes rhywun yn gwybod am rhywbeth arall gadwch i ni wybod a mi wnawn ni adael i bawb bod. Rwan, da ni yma i addoli Duw. Yna beth mawr iawn. A da ni angen help wrth addoli yr arglwydd. Mi nath yr arglwydd Iesu Grist y ddweud, os bydd mab un ohonoch yn gofyn i'w dad am bysgodyn, a rydd fydd o sarf yn lle pysgodyn. Neu os bydd yn gofyn am wy, a rydd fydd o ysgorpion. Am hynny, os ydych chi sy'n ddrwg yn medru rhoi rhoddion da i'ch plant, gymaint mwy yr hydd y tad nefol yr ysbryd glân i'r rhai sy'n gofyn ganddo. Mae Dyw'n barod iawn i roi'r ysbryd glân i'n helpu ni i'w addoli o. Ac felly mae Hywel a'r teulu am harwain ni. Gewch chi eistedd tra da ni yn defnyddio y gan gyntaf yma fel gweddi wrth i ni geisio dod i addoli. Yna rhywbeth arbennig yn does ynglyn â meddwl bod yr ysbryd glân yn dod i'n cynorthwyo ni wrth i ni geisio yr arglwydd efo yn gilydd. Y gadwch i ni ganu, felly, wel, da ni'n cael canu eto fan yma, ond mae yn hemen nesa ni yn anhanog ni
jyst i godi a bendithio yr arglwyddfennaid, cod bendithia dy greawdwr. Wel, mae'n braf gweld rhai o'r rhai ohonoch chi yma unwaith eto. Gobeithio bod chi yn mwynhau y tywydd braf yma. A heddiw eisiau siarad am ddyn. Dyn oedd yn byw rhyw 100 mlynedd yn ôl, ac oedd o wedi dod yn enwog iawn os gawn ni llun i fyny. Rwan, yr un dyn sydd yn y ddau lun, un bob ochr y llall, un yn ei wisg fel milwr, achos oedd o yn filwr. Ond hefyd, mi oedd o yn filwr ac yn gwneud lot o waith i'r llywodraeth allan mewn gwlad lle oedd hi'n boeth iawn, oedd yna anialwch mawr. A dyma fo'n cael ei adnabod, Thomas Edward Lawrence oedd ei enw fo. Ond mae pobl yn dod i fod adnabod o fel Lawrence of Arabia. Achos nath o lot o waith yn helpu pobl i wybod sut be i wneud ac yn y blaen allan yn y dwyrain canol lle oedd o. Ac felly, oedd y storion yn enwog, ac os gawn ni llun nesaf, dyma nhw yn gwneud ffilm Lawrence of Arabia amdano fo. A mi oedd 'na lot o bethau oedd o'n gwneud. Ond yn y llun nesaf, da ni'n gweld rhai o'r bobl oedd yn gweithio efo nhw fel petai. Pobl oedd yn byw yn yr anialwch, yn reidio camelod, ac oedden nhw yn teithio gwmpas mewn ar gamelod trwy'r anialwch. A mae yna stori gynnau
am Lawrence of Arabia a'r bobl yma. A dwi'n gant y cant yn siŵr os di'n wir, ond prifathro ysgol ddar y ddeud y stori wrtho i, so mae'n siŵr bod hi yn stori gallwn ni gredu. A dwi wedi dod â rhywbeth efo fi fan yma. Chi'n gallu gweld be di o? Be di o, Aran? Tap dŵr ydi o. Tap dŵr ydi o. Na fo? Tap dŵr ydi o. A stori am Lawrence of Arabia, a mae yna lun gwell o dap fyny fanna. Lawrence of Arabia, a'r bobl oedd yn gweithio efo nhw, a tap dŵr. Sy'n tro, dyma fo'n dod â rhai o'r bobl yma oedd yn byw yn yr anialwch ac yn teithio gwmpas ar gamelod. Dyma fo'n dod â rhai ohonyn nhw i Lundain i aros mewn gwesti ac i siarad efo'r llywodraeth yn y wlad yma. Ac oedd popeth yn iawn. Ond y diwrnod wnaethon nhw adael, wel, oedd na ffys. Oedd na broblem yn yr hotel yn y gwesti lle oedden nhw wedi bod yn aros. Ac oedd yr holl bobl yma oedd wedi dod o'r anialwch i Lundain yn mynd nôl i'r anialwch, ac oedden nhw wedi dwyn y tapiau i gyd. Oedden nhw wedi cymryd y tapiau o'r gwesti. Ac oedden nhw'n meddwl, os oedden nhw'n gallu cymryd tap fel yna, a just sticio fy'n y tywod, bydde dŵr yn dod allan o'r tap wrth oedden nhw'n droi ymlaen. Oedden nhw'n meddwl, wel, yn yr anialwch mae job ffeindio dŵr. A oedden nhw'n meddwl, waw, os allwn ni gael rhywbeth fel hyn, fydde fo gymaint o helpu ni yn yr anialwch, bod ni jyst yn sticio hwn yn y tywod, troi'r tap, a fydde dŵr yn dod allan. Wan, oedden nhw'n gallu, oedden nhw'n wirion. Oedden nhw'n wirion braidd, yn roedden nhw. Oedden nhw'n wirion braidd. Achos i ddŵr dod allan o tap, mae rhaid chi cysylltu'r tap efo ffynhonnell o ddŵr. Mae rhaid i ddŵr ddod o rywle yn does. Pe ddim jyst yn allan o'r tap. Rhaid i gysylltu fo efo y mains dŵr. A dyna pam bod gynnon ni yn y tai ni, mae gynnon ni dapiau, mae dŵr yn dod allan o'r tap, ond mae yna bibell yn mynd lawr i'r ddaear a hwnnw'n cysylltu efo'r ffrwd o ddŵr sydd yn dod o fyny'r mynyddoedd yn agos ato ni. A mae hwnna'n ddarlun, ydych chi'n gweld. Mae tap i roi dŵr, mae angen cael dŵr yn dod fewn iddo fo. Ac i ni fod yn Gristnogion, mae rhaid i ni fod efo cysylltiad efo Iesu Grist. Ddim digon bod ni jyst yn trio bod yn Gristnogion ar yn pen yn hynny. Mae rhaid ni gael help, mae rhaid ni gael cysylltiad efo Iesu Grist. Ac oedden ni'n canu fynd yn ôl am yr ysbryd glân, a'r ysbryd sydd yn cysylltu ni efo yr arglwydd Iesu Grist. So, tro nesaf, ydych chi yn mynd a troi'r tap ymlaen, meddyliwch chi am fel mae Duw wedi rhoi'r ysbryd glân mwyn i ni gael cysylltiad efo yr arglwydd Iesu Grist. Rwan, dwi'n mynd i ddarllen nesaf o'r Beibl. Sa'i roi hwnna lawr fan yn ddiogel. Darllen o'r Beibl, ac o lythyr Paul at y Colosied a'r benod gyntaf. Rwan, un peth arbennig am yr eglwys oedd yng Ngholosha oedd nad oedd Paul erioed wedi bod yna. Yr apostol Paul, doedd o erioed wedi bod yna. Rhywun arall ddaru fynd a yn newydd da am yr arglwydd Iesu Grist i Golosha. Ac mae Paul jyst wrth i fodd bod na eglwys wedi codi fanna. A fodd ddim byd i wneud efo hi. Bod yr eglwys yma, mae'n cychwyn i lythyr atyn nhw yn diolch i Dduw amdanyn nhw. Mae cyfan wedi clywed amdanyn nhw. A wedyn mae'n mynd ymlaen i sôn am yr arglwydd Iesu Grist. A fel mae eisiau iddyn nhw gael dod i adnabod Iesu'n well a deall mwy amdano fo. A mae yna lot o bethau gwych yn cael ei deud am Iesu Grist yn y darn yma. Colosied y benod gyntaf yn dechrau'n adnod 9. Oherwydd hyn, o'r dydd y clywsom hynny, clywed am fel oedd Duw wedi bod yn gweithio yng nghalonau
Cristnogion yng Ngholosha. O'r dydd y clwsom hynny, nid ydym yn peidio a gweddio drosoch. Deiseb ydym ar eich i gael eich llenwi drwy bob doethineb a deall ysbrydol ac am gyffrediad o ewyllus Duw. Mwyn i chi fyw yn deilwng o'r arglwydd a rhyngu ei fod yn gyfan gwbl gan ddwyn ffrwyth mewn gweithredoedd da o bob math a chynyddu yn eich adnabyddiaeth o Dduw. Rydym yn deiseb ar eich i gael eich grymuso a phob grymuster yn ôl nerth ei ogoniant ef, i ddyfal barhau a hir ymaros yn llawen ym mhob dim, gan ddiolch i'r Tad rhwng eich gwnaeth yn gymwys i gael cyfran o etifeddiaeth y saint yn y goleuni. Gwaredodd ef ni o afael y tywyllwch a'n trosglwyddo i deyrnas ei annwyl fab. A rwan mae'n dechrau sôn am yr arglwydd Iesu Grist yn ydy, ei annwyl fab. Yn yr hwn y mae i ni brynedigaeth, sef maddeuant i'n pechodau. Hwn yw delw'r Duw anweledig, cyntaf anedig yr holl greadigaeth. Oherwydd ynddo ef, y crewyd pob peth yn y nefoedd ac ar y ddeiar, pethau gwledig a pethau anweledig, gorseddau, arglwyddiaethau, tywysogaethau ac awdurdodau. Trwyddo ef ac ei fwyn ef, y mae pob peth wedi'i greu. Y mae ef yn bod cyn pob peth ac ynddo ef, y mae pob peth yn cyd sefyll. Ef hefyd yw pen y corff, sef yr eglwys. Ef yw'r dechrau, y cyntaf anedig o blith y meirw, i fod ei hun yn gyntaf ym mhob peth. Oherwydd gwelodd Duw yn dda, yw holl gyflawnder breswylio ynddo ef. A thrwyddo ef ar ôl gwneud heddwch trwy ei waed ar y groes, i gymodi popeth ag ef ei hun, y pethau sydd ar y ddeiar a'r pethau sydd yn y nefoedd. Roedd eich chwythau ar un adeg wedi ymddieithrio ac yn elyniaethus eich meddwl a'ch gweithredoedd yn ddrwg. Ond yn awr fe'ch cymododd yng nghorff ei gnawd trwy ei farwolaeth, i'ch cyflwyno yn sanctaidd a di-fai a di-feddwl ger ei fron. A dyma air yr arglwydd. Arwch i ni weddio. O arglwydd yn Duw, da ni wedi darllen pethau mawr a rhyfeddol fan yna am yn harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. A da ni'n diolch dy fod ti wedi danfon ysbryd glân i'n helpu ni i weld rhywfaint ac i ddeall rhywfaint o'r cyfoes sydd ar gael yn harglwydd a'n gwaredwr. Ac yn wir, dyma brif destun yn diolch ni bore yma o Dduw'n Tad. Da ni'n gallu diolch i ti am gael gweld yr haul heddiw, am y tywydd braf. Da ni'n gallu diolch i ti o Dduw'n Tad am y glaw sydd wedi disgyn ar y ddeiar i ddyfrhau'r ddeiar a peri i'r cnydau dyfu ac i'r ddeiar roi i ffrwyth. Da ni'n gallu diolch o Dduw'n Tad am y bendithion personol da ni wedi cael, cartref, teulu, ffrindiau. Ond o arglwydd yn Duw, does dim o'r pethau yma yn cymharu â'r rhodd fawr ar wyt ti wedi ei roi i ni yn dy fab Iesu Grist. Nes ti ddim i gadw fo yn y nefoedd i ti dy hun fwynhau gwmni, ond mi nes ti i ddanfon o i'n byd yn mwyn ni. Ac o, da ni'n diolch am ostyngeidrwydd rhyfeddol yn gwaredwr, i fod o mor uchel, yn plygu mor isel, yn plygu i'r eithaf, gan fod yn ifydd hyd angau'r groes. A da ni'n diolch o Dduw'n Tad yn y plygu hwnnw i fod wedi gwneud beth oedd angen i wneud i ni gael cymod efo ti. O arglwydd yn Duw, da ni'n ymwybodol o'r newydd y bore yma am y beiau mawr sy'n dod rhyngddo ni a thi. Ond o arglwydd, da ni'n diolch mor fawr ydy yn beiau ni.
Mae aberth Iesu yn ddigon i glirio pob un ohonyn nhw. A dyn ni felly'n dod i bwyso ar yr aberth hwnnw o'r newydd y bore yma. Da ni o dad yn ymwybodol bod yna anghenion eraill gan bob math o bobl ac efallai rhyw rai sy'n gwylio ar hyn o bryd. Mae yna bobl sy'n wynebu afiechyd, argyfwng yn eu bywydau, pob math o anawsterau, a da ni'n gweddio dad dy gymorth iddyn nhw. Rhai da ni'n nabod efallai sydd angen gweddi arbennig. Ond y bore yma o arglwydd yn hiraeth ni ydy dy fod ti'n siarad efo ni. Am bod ni'n cael nid jyst gwybodaeth yn yn pen, ond bod ni'n cael ymdeimlad yn yn calonau o dy ddaioni di, o dy drigaredd di, o dy gwmni di dy hunan. Felly, da ni'n gofyn y bydd y gair y bore yma yn fwy di'n heneidiau, ac y byddwn ni yn gweld yr arglwydd Iesu, yn rhyfeddu at yr arglwydd Iesu. Y byddwn ni yn caru'r arglwydd Iesu am yr hyn yr wyt ti'n ei ddangos i ni heddiw. Clyw yn gweddi o ddiwn tad, achos da ni'n gweddio'r cyfan trwy Iesu Grist yn harglwydd a'n gwaredwr da. Amen. Wel, cyn troi at y gair, da ni'n mynd i ganu emyn. Efallai cyn hynny, un peth ddylwn ni wedi wneud yn ein cyhoeddiadau ni ydy llongyfarch Eli ac Elin ar ei dyweddiad. Falchwch gweld chi yma bore yma ac yn dymuno bendith yr arglwydd arnoch chi yn eich bywyd wrth i chi wynebu'r dyfodol efo'ch gilydd. Ond da ni'n mynd i ganu emyn rwan. A mae'n emyn Gymraeg, mae'n hen emyn, Williams Pantycelyn nath i sgwennu hi, a mae'r don efallai yn ymddangos braidd yn drwm, a lot o bobl ddim yn hoffi ryw donau trwm yn y cywair lleddf. Ac eto mae'r cywair lleddf yn gweddu i'r geiriau fan yma. Dros bechadau'r buost farw ydy'r pennill cyntaf, ond sylwch yn arbennig ar yr ail bennill. Dwed i mi a wyt yn maddau cwympo ganwaith i'r un bai. Da chi wedi teimlo, dia, dwi wedi gwneud o eto. Da chi wedi teimlo yn eich calon weithiau, dwi ddim eisiau pechu ac eto dwi'n gwneud yr un pechodau dro ar ôl tro. Di Duw'n gallu maddau hynny. Da ni'n deud beth sydd eisiau ni wneud ydy edifarhau a chredyn yr arglwydd. Ond mae Williams Pantycelyn yn mynd mor bell a deud, dwed a ddeu beth i galon na all gynnig edifarhau. Fe cael job. Ie, dwi'n flin weithiau mod i yn pechu, o weithiau dwi ddim. A dwi'n yn gwybod ydy yn edifeirwch chi yn edifeirwch go iawn. Beth yw pwysau'r beiau mwyaf a faddeu? O bari. Pan da ni'n gweld yn beiau, pan da ni'n gweld y ffordd da ni ddim wedi caru Duw fel y gydylen ni. Ddim wedi caru yn cydyn yn iawn. Beth yw pwysau'r beiau mwyaf a faddeu? O bari. Pa'n drymaf? Ai fy mhechod? Ai greddfannau Calfari? Ydy aber Iesu'n ddigon? Hyd yn oed ar yng nghyfer i. A mae'n gwestiwn dyn ni weithiau yn ei ofyn wrth feddwl am Dduw. Wel, gadwch i ni gan yr emyn yma a gadwch i ni ofyn i Dduw ateb y cwestiwn wrth i ni droi at y gair wedyn. Dros
O bore yma, dwi am i ni feddwl am eiriau o lyfr yr actau ac o bennod 11. Ar ôl bydd rhai o'ch chi'n dweud, hold on rwan, oedd Alun yn pregethu o bennod 11 o lyfr yr actau wrthnos dwytha. Oedd, mi oedd o. A dwi wedi dewis geiriau i canolbwyntio ar eiriau o'r adran oedd Alun yn pregethu arno. Actau 11, adnod 23, diwedd yr adnod. Bu'n annog pawb i lynu wrth yr arglwydd o wir fwriad calon. Chi'n cofio be oedd y sefyllfa? Mi oedd eglwys Antiochia wedi cychwyn. Oedd 'na rai wedi cael eu herlyd, wedi mynd o Jerusalem, wedi cyrraedd Antiochia, wedi bod yn siarad nid jyst efo Iddewon, ond efo rhai o bobl Antiochia, rhai ddim yn Iddewon, am Iesu. Oedd 'na bobl wedi dod i gredu. A dyma eglwys yn Jerusalem yn anfon Barnabas draw. A mi ddoth yr eglwys yma'n eglwys bwysig iawn mewn gwirionedd. Achos yr eglwys yma, ddaru ddanfon Paul yr apostol allan i Efengylu trwy Asia Leiaf ac wedyn i Ewrop. Yr eglwys yma oedd eglwys cartref yr apostol Paul oedd wedi i yrifo ar gyfer y gwaith mawr oedd o'n gwneud fel apostol y cenhedloedd. A mi oedd Barnabas yn allweddol iawn mewn cadarnhau'r gwaith a sefydlu yr eglwys fel un gref yn y ddinas. A geiriau Barnabas wrth y Cristnogion yma oedd glynwch wrth yr arglwydd o wir fwriad calon. Y Beibl William Morgan yn dweud o lwyrfryd calon, bod eich bryd chi'n llwyr ar yr arglwydd Iesu. Os ydych chi'n gwneud unrhyw beth, gnewch yn siŵr eich bod chi'n gwneud yn fawr o'ch perthynas efo Iesu Grist. Mae eisiau chi feithrin eich perthynas efo fo. Ac am i bod nhw wedi gwneud hyn, oedden nhw am i eraill brofi'r un llawenydd, yr un gras, yr un maddeuant a thrygaredd sydd i'w gael yn unig trwy Iesu Grist, a dyma nhw'n danfon efallai yr un mwyaf galluog a'r un gorio i plith nhw, dyma ni ddanfon o allan i Efengylu. Roedden nhw'n byw mewn cymdeithas mewn oes oedd yn llawn dryswch, pob math o ddiwiau yn denu sylw pobl, demlau di-ddiwedd, pob math o bethau eraill yn denu sylw pobl, achos oedd y priffyrdd oedd y Rhufeiniaid wedi agor ar draws yr ymerodraeth yn golygu fod pobl yn gallu symud o le i le. Oedd o'n amser newydd lle oedd pobl yn lle bod nhw jyst yn byw yn eu pentre bach nhw eu hunain, a dyna fydden nhw'n gwybod amdano fo. Yn sydyn oedden nhw'n cael gwybod am y byd mawr tu allan. Ac oedden ni gyd yn denu bryd nhw, a Barnabas yn dweud, na, peidiwch a gadael i hyn, dyna'ch sylw chi oddi ar Iesu Grist. A dyn ni'n byw mewn cyfnod lle mae cymaint o bethau o'r tu allan i denu'n bryd ni. Dyn ni wedi cael y we a Google ac yn y blaen, a'r holl bethau yma da ni'n gallu ffeindio allan, a da ni'n gwybod beth sy'n digwydd yn Awstralia, o fewn ychydig bach iddo fo ddigwydd. Da ni'n gwybod beth sy'n digwydd ym mhen draw'r byd fel yna, a da ni'n gallu cael yn sylw wedi ddenu. Ac felly mae'n neges i ni hefyd. Glynwch wrth yr arglwydd o wir fwriad calon. Oherwydd, beth sydd gynnon ni fel Cristnogion i'w gynnig i'r byd? Dim byd, ond Iesu Grist. Dyna i gyd fedrwn ni gynnig i'r byd ydy yr arglwydd Iesu Grist. A ni'n gallu cynnig rhyw ddiddannwch mawr, rhyw entertainment rhyfeddol. Mae'r byd yn wych am gynnig entertainment. Da ni'n gallu cynnig rhyw atebion mawr i broblemau technoleg y byd. Mae yna bobl clyfar iawn o gwmpas yn gallu gwneud hynny. Ond da ni yn gallu cynnig Iesu Grist iddyn nhw.
A heddiw, ar ddiwedd yn gwasanaeth, da ni'n mynd i fod yn rhannu'r bara a'r gwin. Ac fel ffordd i baratoi ar gyfer hynny, dwi am holi pam dylen ni lynu wrth yr arglwydd Iesu. Be di resymau sydd ganddo ni i lynu wrth hwn? Pam ddylen ni osod yn bryd ar gael perthynas efo rywun oedd yn byw 2000 o flynyddoedd yn ôl ac yn gwneud yn fawr o'r berthynas yna? A reswm cyntaf ydy glynwch yn Iesu oherwydd pwy ydy o. Oherwydd pwy ydy o. Maen nhw'n dweud weithiau, dydyn nhw, nid be ydych chi'n wybod sy'n cyfri, ond pwy ydych chi'n nabod. Wel, mae yna rai pobl sydd o herwydd pwy ydyn nhw falle yn ymddangos werth i adnabod. Mae yna rhywbeth falle am ei cymeriad, am ei galluoedd. Hyd yn oed am ei hanes yn gwneud i ni feddwl, mi hoffwn ni gyfarfod â hwn, dorio adnabod o'n well. Cymwch chi ryw awdur fel C.S. Lewis nath ysgrifennu straeon Narnia a lot o bethau eraill, neu J.R.R. Tolkien. Pa fath o ddychymyg sydd gan J.K. Rowling? Fydde'n braf yn bydde jyst cael siarad efo hi a deall rhywbeth am ei dychymyg hi. Neu beth am ryw berson o fyd hanes? Sut berson oedd Llywelyn Fawr? Mi nath o waith rhyfeddol ar hyn olwg yng Nghymru, ond sut berson oedd o go iawn? Be am rywun efo meddwl mawr fel Albert Einstein? Mi fydde'n ddiddorol yn bydde cael siarad a deall rhywfaint o sut mae o yn gweithio. Sut fydde rai yna chi'n hoffi gael sgwrs efo Gareth Bale ynglyn â pêl-droed? A'n siŵr bydde ambell un ohonoch chi yn hoffi gwneud hynny. Mae rhai pobl werth i adnabod oherwydd pwy ydyn nhw. Ond pan drown ni at Iesu, dyma chi rhywun sy'n gwbl unigryw. Da ni'n aml yn deud bod pob un yn wahanol. Mae pob un yn unigryw, ond mae Iesu yn unigryw tu hwnt i unrhyw un arall. Mae'r lefel cwbl wahanol. Dyma'r gair tragweddol. Mae o'n wir dduw o dragwyddoldeb i dragwyddoldeb yn dduw bendigedig. Mae gymeriad o felly'n berffaith. Mae gwybodaeth a doethineb yn ei cyflawnder yn hwn. A cyfiawnder a thrigaredd yn perthyn iddo fo. Mae sancteiddrwydd a chariad wedi priodi yn berffaith yn yr arglwydd Iesu. Does neb efo cymeriad mor rhyfeddol a mor ogoneddus ac mor hardd a dyniadol a hwn. Fod yr un holl a lluog. Yr oedd ef yn y dechreuad gyda Duw. Daeth pob peth i fod drwyddo ef. Hebddo ef ni ddaeth un dim sydd mewn bod. Ynddo ef yr oedd bywyd a'r bywyd goleuni dynion y doedd. Neu be am y geiriau o'n i'n ddarllen o lythyr Paul at Colosiad. Hwn yw delw'r Duw anweledig, cyntafynedig yr holl greadigaeth. Ynddo ef y creuwyd pob peth yn y nefoedd ac ar y ddeiar, pethau gweledig a phethau anweledig, gorseddau, arglwyddiaethau, tywysogaethau ac awdurdodau. Trwyddo ef ac ei fwyn ef, y mae pob peth wedi greu. Hynny o flaen hwn, mi oedd y seraffiaid yn cuddio ei wynebau wrth alw allan, sanct, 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 yw arglwydd yw y lleoedd. Mae'n wir dduw. Mae werth i adnabod. Ond mae hefyd yn wir ddyn, ydy. Hwn ydy'r un gymerodd i ddarostwng. Fe ddoth o'i orwedd mewn preseb yn mwyn ni. Dyma'r un ar y naill llaw a demtiwyd yr un ffunud yn unau ac eto'n anaethau gamer i oed. Dyma'r un sy'n deall i yn well na ni yn hynna'n. Deall nid fel mae rhywun fel Albert Einstein yn deall ffiseg, ond deall fel un a demtiwyd. A mae'n deall y rai sy'n cael eu temtio.
Drychwch arno fo'n cydymdeimlo efo Martha a Mair wedi Lazarus farw. Drychwch fel mae galon yn cael ei dynnu allan pan mae'n gweld Jairus yn ofni bod ei ferch yn marw. Drychwch arno fo yn syllu allan ar y torfeydd ac yn tysturio wrthyn nhw am ei bod nhw fel defaid heb bod ganddynt y fugail. Does neb ond ef fe Iesu hardd a ddichon lan o mryd. Gwelwch fel mae'n gwrthwynebu rhagryth y Phariseaid. A hwn yn werth glynu wrtho fo, oherwydd pwy ydi o? Y Duw ddyn bendigedig yma. Ond mae yna fwy yn does. Yn ail, glynwch wrtho fo oherwydd ei waith. Oherwydd yr hyn mae o wedi wneud a'r hyn mae o yn ei wneud. Mae yna rai pobl ddech chi'n mynd i'w ceisio nhw oherwydd ei gwaith. Os oes rhywbeth o'i le ar y car, be ddech chi eisiau? Ddech chi eisiau gael mecanic i ddod i drwsio'r car. Os ddech chi'n sal, wel, ddech chi'n eisiau mecanic yna, ddech chi eisiau mynd i chwilio am feddyg, ddech chi os ddech chi'n sal. Mae gwaith rhywun yn penderfynu os ddyn ni am fynd ar ei galw a'i peidio. Wrth droi at Iesu. Dyma un y mae i'w waith o yn ei gymeradwyo fo i bob un ohono ni. Edrychwch ar ei waith fel Duw. Trwyddo ef y crewyd pob peth, meddai Ioan. Hebddo ef ni ddaeth un dim i fod. Yna mae'r llythyr at yr Hebreaid yn deud y mae'n cynnal pob peth a'i air nerthol. Mae'n cynnal planedau a'r ser i gyd. Trwyddo ef mae'r cyfan wedi cael ei greu. Waw! Dyna chi rhywun i'w geisio os dio efo'r dychymyg a'r gallu i greu pob dim. Ond hefyd, fo sy'n cynnal pob dim. Trwyddo fo mae'r glaw disgyn a'r haul yn gwenu. A da chi'n gweld, mae'n cynnal nid jyst y rhai sy'n ffyddlon iddo fo. Mae'n cynnal y rhai sy'n wedi wrthod o. Mae pawb, pobl sy'n ei anwybyddu fo, pobl sydd yn gasau o, pobl sydd yn gwadu fodolaeth o, pobl sydd yn dilyn duwiau eraill ac yn deud nad ydi o ddim yn bod. Maen nhw i gyd yn fyw heddiw am ei fod o yn ei cynnal nhw. Yn ei cynnal nhw a gair ei nerth. Mae pob anadl da ni'n ei anadlu, da ni'n gallu gwneud o achos bod Duw yn cynnal ni. Iesu yn cynnal ni. Da ni ddyledus iddo fo am bob anadl o'n einioes. I waith fel Duw. O, mae werth i geisio oherwydd hynny. Ond, i fod o'n Dduw, fydd os yn ddyn. A dyma'r gwaith mawr da ni yn ei gofio heddiw ynde. Y gymerodd i genhedlu yng Nghroth Mair. I enni fel babi bach, oedd methu siarad. Fy wynebodd i erlyd gan Herod a cael ei gymryd fel ffoadur o'i wlad ei hunan. Fe gafodd ei fagu mewn pentredu nod yng Galilea i demtio yn yr anialwch gan ddiafol. 2 blynedd o weinidogeth ddiflino'n gwneud daioni ar weithaf bod pobl yn ei wrthod o cyn mynd ymlaen i Jerusalem. Chwysu dafnau o waed yng Ngar Gethsemane a dwyn pechod y byd ar ei gefn i Galfaria i'r groes. Ni sy'n heiddi wynebu tywyllwch y groes ynde. Fi sy'n heiddi wynebu tywyllwch y 2 awr yn lle buodd yn hongian. Oherwydd ni sydd wedi sathru cyfraith Duw dan yn traed. Ni sydd wedi anwybyddu yn crewr a gwthio Duw. Os na da ni wedi wthio allan o'n bywydau'n llwyr, da ni'n sicr wedi wthio fo i'r ymylon yn y bywydau. Mor aml. Ond Iesu
wynebodd y cyfan drosto ni ar y groes, yn lle ni ar y groes. Dyma'r bugail da yn rhoi ei einioes dros y defaid. A sut ydych chi'n mesur gwerth bugail o'i gymharu â gwerth bywyd Dafad? Ond gwerth Iesu, mab Duw, o gymharu â gwerth fy mywyd i, a'n bywydau ni. Dyma'r meddyg yma'n heneidiau ni angen. Ac wrth gwrs, nath ei waith o ddim gorffen ar y groes yn addo. Wedi y groes, mod i esgyn i'r neb, mae'n parhau fel yn archoffeiriad ni. Yn archoffeiriad yn y nefoedd. Yn cydymdeimlo efo'n gwendid gan ei fod o'i hunan wedi cael ei amgylchu a gwendid pan oedd o ar y ddaear. Ond rwan mae yn y nef yn eiriol trosto ni a'r yn rhannu ar ddehilaw Dyw'r Tad yn y nefoedd. Os di'n cynnal pawb, mae'n cynnal i blant mewn ffordd arbennig iawn. Mae'n cynnal y rhai sy'n dod ato mewn ffydd, mewn ffordd cwbl arbennig. Yn gwylio drosto ni, yn gwarchod ni, yn y harwain ni, yn y newid ni, yn eiriol trosto ni fel yn bod ni ryw ddydd yn mynd i gael bod gyda ef. Iesu Grist, dyma babell y cyfarfod. Iesu. Dyma gymod yn y gwaed. Dyma noddfa i lofruddion. Dyma i gleifion feddyg rhad. Dyma fan yn ymyldiwdod i bechadur wneud ei nyth. A chyfiawnder pyr y nefoedd yn siriol wenu arno byth. Glynwch wrth yr arglwydd oherwydd ei waith. Nath a neb wneud gwaith tebyg i hwn, a does dim enw arall o dan y neb. Trwy'r hwn y mae yn rhaid i ni fod yn gadwedig. Ond mae yna un peth arall dwi eisiau deud cyn gorffen. Glynwch wrth Iesu, oherwydd mae o'n eich gwahodd chi i droi ato fo. Mae'n eich gwahodd chi i wneud hynny. Pwy feder ddod at Iesu? Sut fedrwn ni ddod at hwn? Yden ni ddigon da? Pwy sydd ddigon da i fentro ato fo? Wel, ar un olwg does neb ohono ni ddigon da, ond nid dyna'r cwestiwn yn de. Sa'n ni'n echoli chi, pwy sydd ddigon da i fynd i weld meddyg? Wel, yr ateb wrth gwrs ydy rhywun sy'n sal. Dyna'r qualification ydych chi angen mwyn mynd i weld meddyg ydy bod chi'n ymwybodol bod na rhywbeth o'i le arno chi. Eich bod chi'n ame bod na rhywbeth o'i le, a falle bod chi'n ame bod y meddyg ddim yn mynd i chi sortio eto am eich bod chi yn teimlo ddim yn dda ydych chi'n mynd at y meddyg. A felly mae Iesu yn dweud, dewch ata fi, bawb sy'n flinderog ac yn llwythog. Chi'n ymwybodol bod eich beia chi yn faich ar eich cefn chi. A da chi'n llwythog, mae'n eich pwyso chi lawr. Ble fedra i droi? Tir data i, medda Iesu. Dewch ata fi bawb, a mae'r gair pawb yna. Mae'n eich cynnwys chi, pob un ohonoch chi. Mae'n eich cynnwys i hyd yn oed. Pan fydd Iesu'n gweld i ddyfnder yng nghalon. Ond nid ydw i'n teimlo, wel, mae'n siŵr yng ngwrthod i. Ond na. Meddyliwch am eiriau yr arglwydd yn Efengel Ioan. Ni fwriaf allan byth mor sawl sy'n dod ata fi. Ioan 6:37. Mae werth i chi selio yr adnod yna ar eich calon. Ni fwriaf allan byth mor sawl sy'n dod ata fi. John Bunyan ysgrifennodd Daith y Pererin a llu o beth eraill mewn myfyrdod ar yr adnod fach yma. Mi ddaru o ysgrifennu'r canlynol.
Dwyt ti'n deud, ond dwi'n bechadur mawr. Mae Cris yn deud, ni fwriaf allan byth mor sawl sy'n dod ata fi. Dwyt ti'n deud, ond dwi'n hen bechadur. Mae Cris yn deud, ni fwriaf allan byth mor sawl sy'n dod ata fi. Wyt ti'n deud, ond dwi'n bechadur efo calon galed. Mae Cris yn deud, ni fwriaf allan byth mor sawl sy'n dod ata fi. Wyt ti'n deud, ond dwi'n bechadur sydd wedi gwrthgilio. Mae Cris yn deud, ni fwriaf allan byth mor sawl sy'n dod ata fi. Wyt ti'n deud, ond dwi wedi gwasanaethu Satan ar hyd fy oes. Mae Crist yn deud, ni fwriaf allan byth mor sawl sy'n dod ata fi. Wyt ti'n deud, ond dwi wedi pechu'n erbyn goleuni. Mae Crist yn deud, ni fwriaf allan byth mor sawl sy'n dod ata fi. Wyt ti'n deud, ond dwi wedi pechu'n wyneb trigaredd. Mae Crist yn deud, ni fwriaf allan byth mor sawl sy'n dod ata fi. Wyt ti'n deud, does gen i ddim byd da i'w gyflwyno gyda mi. Mae Crist yn deud, ni fwriaf allan byth mor sawl sy'n dod ata fi. Pa fath waredwr ydy hwn? Mae'n eich gwahodd chi, mae'n deitha chi, mae'n apelio, dowch. Beth bynnag di'ch dadl chi heddiw, nad ych chi'n teimlo ddigon da, nad ych chi'n teimlo'ch pechod ddigon, nad ych chi ddim yn un o'r etholedigion, eich bod chi'n rhy ifanc, eich bod chi'n rhy hen. Os ydych chi ddim yn teimlo bod eich edifeirwch yn ddigon dwm fel y gnath Williams Patrick Celyn yn yr emyn oedden ni'n ganu, dwed am i a wyt yn maddau gwympa ganwaith i'r un bai, dwed a ddeu beth i galon, na all gynnig diferhau. Beth bynnag di'n rheswm. Dros oedi a dod a glynu wrth Iesu, mae eiriau fo'n dod yn ateb i'n holl wrthwynebiad. Ni fwriaf allan byth mor sawl sy'n dod ata fi. Na chi 3 reswm pam dylen ni lynu wrth Iesu. Oherwydd pwy ydi o? Oherwydd i waith o be mae wedi wneud. Ac oherwydd i fod o'n yn gwahodd ni. Rwan gallen ni fynd a sôn am 100,000 o resymau eraill. Ond tybed, os na rhywun yma, falle rhywun sydd yn gwylio ar y we, a ydych chi byth wedi mentro at y gwaredwr. Neu falle bod chi wedi gwrthgilio a ydych chi'n ofni dod yn ôl. Wedi bod yn agos un tro, ond wedi cilio ac yn ofni be fydd o'n ddeud os ddewch chi'n ôl. O, gai apelio atoch chi rwan, o waelod calon. Mentrwch at y gwaredwr. Ac i rywun fel fi sydd ddim wedi gwadu waredwr yn gyhoeddus yn ddiweddar wedi bod yn rhywun sydd wedi bod yn ceisio dilyn, ond i rywun fel fi, dwi'n teimlo mor bell yn ôl. Ac i fi, ac i bob un ohono ni, mae'r apel yn dod, mentrwch ato fo a glynwch wrtho fo. Chwi yn eidiau, pam y crwydrwch fel tarfedig braidd o dref. Ffôl galonau, pam y cefnwch ar ei ryfedd gariad ef, a fi cyndirioned bugail. Neb erioed mor fwyn ei fryd a'r gwaredwr, a fi'n gweidi mwyn dwyn ei braidd ynghyd. Dewch, hen ac ieuanc, dewch at Iesu, mae'n llawn bryd. Ys bynnag arall, dych chi am ei wneud yn ystod eich bywyd. Gnewch hyn, closiwch at yr arglwydd Iesu Grist a glynwch wrtho fo. Adwch i ni ganu neu gwrando ar emyn.
emyn sydd yn sôn am lais yr Iesu'n dod ato ni i'n gwahodd ni. Mi glywais lais yr Iesu'n dweud, tyrd ata fi yn awr. Wel, da ni'n cael closio at Ffrwd yn Harglwydd. Os ydych chi angen bara'r gwyn, mae o yn y cefn i chi fedru i nôl o. Efo amodau Covid, da ni efo'r drefn newydd yma lle mae pawb yn gorfod nôl y bara'r gwyn wedi baratoi mewn ffordd arbennig. Nos Fercher yn y cyfarfod gweddi, o'n i'n sôn am holi yn Calon yn Ffynnon wrth i ni ddod at y bwrdd. Da ni wedi bod yn holi'n Calon yn Ffynnon gobeithio wrth i ni feddwl am ddod yma. Yn sylweddoli unwaith eto nad oes dim byd yn fwy gwerthfawr i ni na'r ffaith fod yna un wedi cymeryd yn beie ar ei gefn ei hunan. A dyna pam bore yma o'n eisiau ni edrych ar Iesu wrth i ni ddod. Weithiau gallwn ni feddwl am y beie a mae yn ormod i ni a da ni'n mynd yn ddigalon, ond ie, da ni'n ddigalon am y beie, ond da ni'n llawenhau o edrych ar Iesu. A chofio i fod o wedi dod a wedi'n gwahodd ni i bwyso arno fo, a fo sy'n yn gwahodd ni bore yma at i fwrdd, oherwydd i fwrdd ddod i hwn ac nid yn bwrdd ni. Da ni yma, nid am bod ni'n deilwng, ond am i fod o'n deilwng. A mae'n dweud, dewch. Edrychwch eto ar be dwi wedi wneud trostoch chi. Oherwydd yn os brydychwyd o, fe gymerodd fara, ac wedi ddod ddiolch fe'i torodd, a dwedodd, cymerwch, bwytewch hwn i fy nghorff o hwnna dorri'r troswch. Ar un modd wedi siwperi fe gymerodd y cwpan gan ddweud y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gnewch yn cyniffer gwaith bynnag ar yfach, cof amdanaf. Ac felly,
dyn ni'n dod ar y naill llawn cyfaddef yn bai, ond ar y llaw arall yn diolch am y bara a'r gwyn. Gadwch chi ni weddio. O Dduw ein tad a thad yn harglwydd Iesu Grist, dyn ni'n troi at ti heno, troi at ti bore yma yn ymwybodol o'r newydd o'n gwendid, yn ymwybodol yn bod ni wedi crwydro mewn gair, gweithred a meddwl oddi wrth y ti. Ac eto, dyn ni'n ôl. Dyn ni'n ôl wrth droed y groes o Dduw'n tad. Dyn ni'n ôl yn gofyn ar ei ti unwaith eto, edrych arno ni mewn trigaredd ac mewn gras. A dyn ni'n diolch i ti o Dduw'n tad fod yna un wedi dod yn gnawd, y gair wedi dod yn gnawd. A'r cnawd hwnnw wedi cael ei rwygo yn mwyn ni, fel cosb am yn beia. Dyn ni'n diolch o Dduw'n tad am y bara ni atgoffa ni o hynny. Dyn ni'n diolch am y gwyn sy'n yn atgoffa ni o'r gwaed gwerthfawr, y gwaed pur, ond y gwaed a gollwyd ar y groes i selio cyfamod tragwyddol. Cyfamod sy'n yn clymu ni wrth y nefoedd. Ac felly o Dduw'n tad, dyn ni'n diolch i ti am y cyfle eto i gofio am yn unig waredwr ni, yr unig obaith sydd ganddo ni. Helpa ni wrth i ni gyfranogi i bwyso o'r newydd ar yr arglwydd Iesu Grist. Ac os oes yna rhywun sydd heb eto fentro, edrych na cymeryd y bara a'r gwyn. Cymerwch y cyfle i bwyso ar Iesu o'r newydd. Amen. Lle'r nos y brydychwyd yn Hanwyl Waredwr, fe gymerodd Iesu fara ac wedi ddod ddiolch fe torodd a dywedodd, cymerwch, bwytewch, hwn y fy nghorff sydd er eich mwyn chi, ac gawn ni bwyta o'r bara. Ar un modd wedi swperu, fe gymerodd y cwpan gan ddweud y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch chi'n cynifer gwaith bynnag yr yfach, cof amdanaf. A gawn ni yfed o'r cwpan. Oen Duw, rhwng wyt yn tynnu ymaith bechod y byd. Trigarha wrthym. Dy roi ni dy dangnefedd, a dy roi ni o'r foledd dy iechawdwriaeth. Amen. A mi nawn ni gloi efo emyn arall. Mae Paris am yn harwain ni eto i lawenhau yn y cyfan mae Iesu wedi gwneud drosto ni, gorffennwyd y Meseia yr oes ei fywyd dros bechodau'r byd.
A bod i ni sydd â chariad yn wreiddyn a sylfaen yn bywyd, gael yn galluogi am gyffredin gyda'r holl saint, beth yw lled a hyd ac uchder a dyfnder cariad Crist, a gwybod am y cariad hwnnw, ei fod uwchlaw gwybodaeth. Amen.